Somos como un Ford. Somos como un Ford. Un saludo, somos como un Ford. Somos como un Ford. Un saludo a Somos como un Ford. Puro Somos como un Ford.
¿Qué te parece el desfile? Somos como un Ford. ¿Cómo está el desfile para ti? ¿Cómo todo funcionó bien? Para mí superó las expectativas porque pensé que iba a haber mucho menos convocatoria, pero sí, creo que fue un éxito. Todo se mira maravilloso. Sí. Estamos orgullosos de Somos como un Ford. Sí, claro. Claro que sí, estamos aquí acompañando. Un Guamar, nos saluda un Guamar. Acabamos de tener una presentación también con otro